Oh, Mak Yong. Siap. Merapat, merapat, merapat. Merapat, merapat, dumpeue na, dumpeue na, manok na, iték na, ceurapée na. Ceurapée, rapih, nyoe paju. Nyan, hai barang. Nyan. Nyan, barang. Na mayang. Tiga-tiga na, tiga-tiga hiburan. Nyan, tiga-tiga hiburan. Nyan. Keluarga besar BLC untuk merayakan ulang tahun BLC, silakan merapat di Laut Jangka. Di Laut Jangka. Di kantin Harapan Bunda. Ya, meunyan ban, ai, ban lheueh taungkôb. Tinggai teut. Nyan ban. Nyoe manok. Nyoe teurasai. Nyoe kecap. Ya, kecap. Cit na rasa sigoe. Nyoe kan masakan Abu Yus. Nyoe teulom-lom dong nyoe. Nah, teulom-lom dong. Nyan ban cerita apa? Nyoe teulom-lom dong. Ya, nyoe mi pansit Abu Yus. Ha, ya, mi pansit Abu Yus, ayam Abu Yus. Nyan ban cerita. Nyan. Mai ka teungoh disiap-siap untuk berangkat. Mohon yang lain juga siap-siap beuh. Pemirsa, ha, tameurumpok idéh di Laut Jangka untuk tanikmati makanan spesial Abu Yus. Sekian dan terima kasih.